BJP IPFT yakarwi phainai Tipra Motha join khlainairokno khabai khubai lamsogo. BJP IPFT yakarwi Bubagrani thansani mari phainairokno khabai khubai lamsogo. Bubagra. Bubagra. Tipra Motha. Bubagra. Kubun party yakarwi Bubagrani thansani mari phainairokno khabai khubai lamsogo. Kubun party yakarwi phainairokno khabai khubai lamsogo. Bubagrani thansani mari phainai yak tisanairokno khabai khubai lamsogo. Bubagra ke! Tipra Motha ke! Tiprasa ke! Bubagra ke! Tiprasa ke! Media rokno tini chini Lampra hati o chwng kaisa chikonsa kaisa chini gathering, tai oro chwng tini common party, specially BJP, IPFT, CPM yakarwi chini o party o tini chini Bubagrani je ideology o Tipra Motha o phai tini bana rom phaikha prai 20 family moto. Chini voter wngkha 85 voter already, tini borok chwng bwsa bana rom phaikha, chwng borokno khabai khubai chwng borokno yachak sao. Taibo bwskango chini aro list tongo, borok BJP ni borok rok chini Motha o phainani bagwi borok chwng bai communicate khai tongo. Khumulwng phasingo taibo chini kwbangma joining tongo, chwng bwskango tei koyekdin bisingo no chwng o chini Takarjala Bidhan Sabha kendro o tai wngya hwnphano prai chini 100 family rok chini joining wngwi tongo, kumun party rokni phai tongo. Chwng borokno bo haino daki daki nahornai. Taibo tong chini thani jara tabuk bo kisa bwkha udrung mudrung wngwi tongnai rok bai communicate choli tongo. Borok bo already no chwngno consent rohorjak, borok they will come soon. BJP ni khorok bwswk phaikhe nini logi? 20 poribar. 20 poribar. Nwng tamno uansugwi Tipra Motha phaikha? Ang borokno chajak ya wngwi phaikha. Nwng bisi bwswk rok phaikha BJP o? Phaimani je ang bo je sok phaimani se phaimani. Mungsa dabi daba rok manya wngwi phaikha. Chajak ya. Phaikha Motha o. Motha o le dabi daba ma mano hwnwi uansuk? Asa khaima mano, chini raja tongma ba. Bo kamini phaikha nwng? Nini mung khe? Ananto Sala. Ni bagwi Tipra Motha o joining rwna nangkha? Ang Tipra Motha o joining rwmani karon khe ang BJP o tongwi kunu manthai khokthai rok kaham khe manya, subida khe manya. Mondol president hwnwi ang borok bo atai khlai tei phaibo, rang 2 lakh atai khlai tei phaikha. Tobo bono mondol president no borok kha, tobo se ano kaham khe samung rwya. Nwng khe BJP party o tam tongmani por punda tong? Ang BJP party o mondol president bo tongkha, president bo ma tongkha. Bani tinta ma tongkha. Tobo ang ani Tipra Motha no hamjagwi naharwi ang. Chini Jampuijala o mondol, kondol bo hai rok, ekhono phano borok samung tangma si basa ucharon milaiya, saregama sara abo hai o ang tong ya ani pura lama kaham naitugwi Bubagrano nahoi Tipra Motha o ang tongwi ma khlai. Bwswk bisi romwi nwng samung khaikha o jaga o? Ani 17, 18 simi. Ekdom chasukliya BJP party hinwi phaisuk khna le. Pura chasukliya. Ekdom chasukliya. Ekdom tamo BJP o khnamkha ang pura ni uansukha mul montro ko, o montro jadu se tongkha abo. Borokni ta mul montro kha. Hingke membership abo hai rok bo borok khlai tongo, abo hai rok no chwng kisa kotor tongma nangnai. Tabuk chwng Tipra Motha o ang to tabuk abo ang kok sakha. Ang uansugwi joto kisu chini Tiprasa je tongnai rokno. 75 bosor hwnwi chwng thwngjak kha. Kaisa ni lama chini tak Tipra Motha kaisa ni lama. Bubagrano ang age bo nukha news rogo, mobile rogo. Buini National Party o tongwi ha nang sinang khlaijakma nukha Congress, Congress o president kaisa ni jaga to para abo hai khlaijakma rok nukha khe ang belai dukha khe wngmani bubagra no. Hambai, thik, thik. Nini logi tini bwswk khorok bwswk joining rwkha? Ani loge joining rwkha to 20. 15 poribar hai. Nogo tong, nogo tongtwtwi phone bai ang jogajog khlai tongo, ang direct direct feel khlai tongo. Para para o ang agi phano ang tong, phuru phano ang pura para thuk thuk ani bai tei tini yakung bam no borok para rok sas direct feel khlai para tei. Emni ni sati sati oi tai phainai tong khuta na logi o? Ani sati sati o ang borok swnam tongo ang. Kok nai ang okli bo 13 tarik o kok bai kha Agartala o. Bwskangni joining rogo taisa tubuphinai na? Do, hambai.